ការសែនព្រេនបងប្អូនសែនឲ្យត្រូវបើសែនត្រូវអានឹងបងប្អូនរស់ស៊ីមានបានកាក់កបបើសែនខុសអានឹងបងប្អូនអត់រស់ស៊ីមានបានអត់កាក់កបទេការសែនព្រេននេះគឺយើងសែនចាំបាច់បំផុតគឺត្រូវមានបាយមហូបសែនដូនតារបស់យើងណាយើងសែនបាយមហូបអញ្ចឹងសម្លដែលយើងគួសែនមាន3មុខដែលខានមិនបានសម្លដែលយើងគួសែនមាន3មុខដែលខានមិនបានសម្រាប់សែនក្បាលទឹកទី1យើងសែនរបស់ដែលសរសៃវែងវែងដូចជាមីដូចជាគុយទាវដូចជាមីសួរដូចជាស្អីក៏ដោយសរសៃវែងវែងអញ្ចឹងមីកាទៀវមីសួរហ្នឹងយើងឆាមីឆាកាទៀវឆាមីសួរប៉ុន្តែត្រឡប់បងប្អូនយើងមួយចំនួនពេលដែលគាត់សែនមីកាទៀវមីសួរឆាហ្នឹងគាត់តែងតែកាត់ឲ្យវាខ្លីៗគាត់សនុកទទួលទានប៉ុន្តែបើយើងកាត់ខ្លីអាហ្នឹងបងប្អូនយើងគឺមិនសូវមូលមិត្តគ្នាទេអញ្ចឹងតាមក្បួនចិនកាលណាយើងសែនកាទៀវឆាមីឆាមីសួរឆាគឺគេមិនឲ្យយើងកាត់ទេគឺគេអត់ឲ្យយើងកាត់ទេអញ្ចឹងយើងបើថាមីសួរត្រាំទឹកឲ្យឆាទាំងវែងបើថាកាទៀវត្រាំទឹកឲ្យឆាទាំងវែងអាហ្នឹងមួយសម្លឆាមានសម្លឆាមីសួរឆាកាទៀវសម្លទឹកគឺសម្លស្ងោរស្ងោរហ្នឹងភាគច្រើនយើងស្ងោរចាប់ឆាយយើងស្ងោរចាប់ឆាយហើយសម្លទី3គឺគ្រឿងបំពងគ្រឿងបំពងហ្នឹងយើងអាចមានត្រីបំពងជូរអែមបាទត្រីបំពងជូរអែមអញ្ចឹងបើយើងមានលទ្ធភាពយើងធ្វើសម្លឆាមួយមុខទៅសម្លស្ងោរមួយមុខទៅហើយនឹងរបស់បំពងត្រីបំពងមួយមុខទៅហើយយើងមានសាសេសាសេហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើរបស់3មុខមួយចានហ្នឹងគឺមានមាន់ស្ងោរមួយពងទាមួយគ្រាប់សាច់ជ្រូក3ជាន់មួយដុំអញ្ចឹងចិនគេហៅឧបកិច្ចគេថាទាមួយមាន់មួយជ្រូកមួយអញ្ចឹងមាន់ស្ងោរមួយគឺមួយឯងមាន់ហើយពងទាមួយគ្រាប់តំណាងឲ្យទាមួយហើយសាច់ជ្រូកមួយដុំគឺតំណាងឲ្យជ្រូកមួយមាន់ទាជ្រូកអាហ្នឹងយើងអត់លុយយើងដាក់សាសេមួយចានហ្នឹងរួចឯងប៉ុន្តែបើគេមានលុយគេមិនបាច់ដាក់សាសេទេគេដាក់ជ្រូកខ្វៃមួយទៅតំណាងឲ្យជ្រូកមួយឯងមាន់ស្ងោរមួយទៅទាខ្វៃមួយទៅ3មុខរបស់គេដែរប៉ុន្តែបើយើងអត់មានលុយទិញជ្រូកខ្វៃទេអត់មានលុយទិញទាខ្វៃទេអាហ្នឹងយើងក៏ដាក់មាន់ស្ងោរមួយទៅទាខ្វៃពងទាមួយគ្រាប់ទៅសាច់ជ្រូកមួយដុំទៅគឺតំណាងឲ្យមាន់ទាជ្រូកឯងអញ្ចឹងយើងអាចសែនបានហើយយើងអត់ឲ្យចោលនំឡើងមកគូហើយផ្លែឈើសែនជីដូនជីតាមាន5មុខដាក់2ថាសទៅអញ្ចឹងយើងមានបាយគេសែន5កូនចានមានមាន់ស្ងោរសាសេ1មានសម្ល3មុខសម្ល ឆាសម្ល ស្ងោរហើយនឹងបំពងហើយនឹងផ្លែឈើ2ថាសនំឡើងមកគូហើយចំពោះនំឡើងខ្ញុំសូមជម្រាបជូនលោកអ្នកថាមិនឲ្យយកនំដុតទេគឺគេឲ្យយកនំចំហុយហើយបើឡើងខ្លាំងហើយប្រេះទៀតបើថារស់ស៊ីមានហៀហូហើយនឹងស្រាស5ពែងទឹកតែ5ពែងប៉ណ្ណឹងរួចជាការស្រេចប៉ុន្តែបើសិនជាយើងអ្នកមានយើងអាចកម្ងមហូបលឹះនឹងទៀតអ្នកខ្លះគាត់សែនមហូប11មុខអ្នកខ្លះគាត់សែនមហូប12មុខ13មុខ15មុខអាហ្នឹងទៅតាមលទ្ធភាពធនធានរបស់គាត់ហើយរឿងស្រាគឺត្រូវតែមានស្រា5ពែងតែ5ពែងប៉ុន្តែបើយើងមានលុយទៀតយើងទិញទឹកបរិសុទ្ធថែម4 5កេសទៀតទៅយើងមានទឹកក្រូចទឹកផ្លែឈើស្រាកំប៉ុងដាក់4 5កេសទៀតទៅក៏มันមានការហាមឃាត់ដែរប៉ុន្តែចាំបាច់ត្រូវតែមានស្រាស5ពែងត្រូវតែមានទឹកតែ5ពែងជាដាច់ខាតហើយរឿងផ្លែឈើរឿងអីយើងដាក់ប្រមាណដាក់ទៅតាមលទ្ធភាពរបស់យើងរឿងសម្លយើងស្លប្រមាណមុខស្លទៅជារឿងរបស់យើងហើយការសែននេះគឺវាមាន2បែបយើងសែនព្រលឹមឡើងយើងសែនជីដូនជីតារបស់យើងហើយល្ងាចឡើងយើងសែនខ្មោចអនាថាចិនខ្លះគេសែនជីដូនជីតាមកល្មមទេព្រោះជីដូនជីតាយើងគ្នាតិចដល់ពេលគេសែនខ្មោចអនាថាគេសែនច្រើនព្រោះគេជឿជាក់ថាខ្មោចអនាថាមានគ្នាច្រើនអញ្ចឹងសែនច្រើនឲ្យគេបានស៊ីច្រើនទៅបានបុណ្យចិនខ្លះគេសែនដូនតាច្រើនគេសែនខ្មោចអនាថាតិចអញ្ចឹងអានឹងអាស្រ័យទៅលើយើងគិតយើងសែនដូនតាច្រើនក៏បានយើងសែនខ្មោចអនាថាច្រើនក៏បានយើងសែនស្មើគ្នាក៏បានអត់មានប្រកាន់ទេហើយការសែននឹងគឺយើងមហូបពេលដែលយើងស្លឆ្អិនយើងដួសចែកជា2មកចំណែកសែនដូនតាមកចំណែកយើងទុកសែនខ្មោចអនាថាពេលល្ងាចអត់ឲ្យមិនយកអាសែនដូនតាហើយយកទៅសែនខ្មោចអនាថាទៀតទេ
hay cô mệt đu si lục lòng hay ban sol mãn vô tới sáng qua nà tha ở tì mà hộp nâng trời ta sầm rắp sầm rắn ôi bó đuổi sáng đôn ta đài chân dừng sáng đôn ta sẽ lo mạch năng chân chân dừng đu mạch năng đặt sáng đôn ta đu mạch năng tục sáng mọi nà tha bê lửa nghiệt chân dừng miên pi chùm này ná chân ca sáng bê ní bông bốn dừng dịp trong bà phân năng hài bánh tay ngay sáng ní bông bốn thật đăng tha dương mình mến sáng tay đôn ta dương tì dương có sáng tì cái lãnh xa ca rạ xa xích nơi không tiết bao dương đại chân đôn ta chân bao dương của bây ni chân sọc máy phía chân tận chân tì chiếu để xa chân tì chiếu chân chân của bây nấy chân tì chiếu cứ sáng cái hai tha chân đôi khi nè chân nơi cái lãnh tì xa ca rạ bao dương như miền ấy khác sáng tì muối bông bốn thử sáng tê và đà mà cha đây và phun nước thở sai này chắc mà cha tắt mà cha đây và phun nước bom phun ớt ai sai thương chẳng à bàn thế nhạc lắc quạt sai mà cha đây lên quạt sai mòn ngáo sai anh đang ngẩn đang khóc hết nè bà tại sai mòn ngáo cứ mà cha đây lên nơi cái phía bay sai mà nơi tia hiền mà đòn chắc tê và đá lục sỏi bùa lục ớt sỏi chẳng à thì chắc dương bạch hồ mà hộp bùa thế dương sai tại play chơi tới ba này sai play chơi sai tập tài chắc ở ao cho tập tài đặt khát nó thở từ miền bản chắc dương sai play chơi nâng tập tài từ chân cái lạnh tê và đá dương đặt play chơi tới đặt tật tài tới nó ôi thuộc sai anh thầy và tốt máu tê và đá diêm một việc đẹp chân nơi một việc tiết chồng chóng trời tìm biến cái lạnh cổ bông xe mẹp bao thuốc son khàng chân dân thử bất thuốc đó tê và đá diêm một việc đẹp đầm bay sông bao lưu ở chỉ đồn chỉ ta dương chôn màu bàn chân dương lục ta sai một việc tiết cái hai chân cái hai tê và đá một cổ hóm chia mê tốt lúc mình tự tuôn xong này anh tì cứ lốp là nhá tha lốp mình tự tua sầm này nên chẳng dương sai này quát một quát ở tự tua này kì miền bôn bọc kê cục quán được không ca chỉnh châm chỉ vật bọc kê ấy chẳng dương mạch sai anh tì nhưng còn đốt thuốc xong kê tờ và tốt mà tiết dương mà sai anh chỉ niên tè chẳng sai anh chỉ niên tiết dương thử sai anh ấy kì sai anh chỉ niên tiết tìm mũi dương thử miền nung lai mũi dương thử miền xa xé mòn ngáo chụp mòn ngáo bồng tía hai nắng sạch chụp xa xé phải chớ nung lá bay mục nắng hơi xè so phèm pén tập tai phèm pén sang trên niềng tè bom ôn thời trăm thác cả lại na cọt đói bờ sân chỉ miên sang kêu chẳng áp lại khát thời từ miên xa so nè hay bờ xa so tới dương ai prà xa cầm phong trên nguồn bàn phù sao mai lấy update đấy đôn tá ở quạt che từ tu tiến xè cầm phong tới dương đặt xè cầm phong bàn chân xè so có thời prà pram pén tập tai pram pén cả lại trên niềng tè chân dương đột thuốc sang trên niềng tè tới và to mà tiết dương thời sang chẳng cran có dương sáng đôi nâng trên điện tia đáy dương miên phai chớ dương miên nung lá dương miên xa xẻ hơi xẻ xó bay bèn tắc tái bay bèn nè trên điện tia phẻm bèn chạy khẽn tạ bay bèn tì hơi bật thuốc trên điện tia pram sọ say bật thuốc trên điện chẳng cran bay sọ say bật thuốc tê và đá có bay sọ say đây chẳng hạn đấy bạn bật thuốc tê và đá bay sọ say tê và đá bộ phúm cứ đầm nang ở than tặng bầy đột thuốc bầy từ sái đầm nang ở than tặng bầy bài thát than lứa than cả đá than cầu chân tặng tê và đá than lứa tặng tê và đá than cả đá tặng tê và đá than cầu xôm lúc mọt tuốt sài sài chân đột thuốc bầy từ sài và tọt mắt đột thuốc chỉ niệm tê phèm sò sái bàn này than lôi hô chôn phèm tư lôi hô chôn phèm tư nước mày tha bị tư tặng phèm nè lại cả trường thứ bốn hai năng than lừa phù tê và đá chỉ niệm tê lục đầy than lứa chân lục thử riêng cho máu đầm bay từ túi nữ sầm nay đầy dựng sài chân miên con trái chân anh nhóc bộ sài được đốt thuốc cho những tép phèm từ sài hãy lấy bạn đốt thuốc cho những tép phèm từ sài cứ dựng đốt đầm bay tổ mô liếp mau bị phèm từ tổ máu dựng sài chẳng cám dựng đốt thuốc bay sò sài chẳng cám có đầm nàng ở than lứa than cả đá lưng than cả ông đài hay nè khác cái sign các bạn chật đá ở tiền các bạn chật đá các bạn chật đá là nó có cái sign này hay đấy bạn cái sign các bạn chật đá cứ cái sign nằm bay xong ở lục ta chật đá ở nắng thay để xa bay bạch kế ở kế nắng hồ xi miên ban hay cà phê chào cà phê không ai kể lâu về là tới nè ta chật đá nắng vay bằng bạc có còn ở kế là chẳng anh á bà hay bà tôi mới dừng thử sign độ công mà chấn cặp bông chân thúc nơi công má vì miên tam cấp buồn nẹt khắc quật hiệp cặp bông pram tới nẹt khắc quật riệp cặp bông bảy và tam cấp buồn ở trong tới nẹt đầy trai chân nẹt đầy trai chân đôi nhom ấy nó nhom miên công nhom mau pi sọc chân
chẳng nhóm chẳng nón tí pi tí bay chẳng cứ dân thử hiếp cặp bông chương thúc nó bày muối đầm nàng ở khang ở bốc muối đầm nàng ở khang mặt đáy hay muối cặp bông chương thúc đầy miên thì chuyện nó cứ đầm nàng ở tê và đà chẳng tê và đá cái hào thảo cống đại thai đẹp xa con ma nó cứ dân thử sai ở quạt môn hay dân đột thúc bay sẽ sai môn chẳng dân chủ biết đẹp tha tê và đá đại thai đẹp xa con má nhóm xôm chơi lúc một sạch sói hay ở con mạc nhóm một tù tiền chẳng dựng đốt thuốc sàn còn muốn cứ dựng đốt bay sợ xài đồng nàng ấy than lứa than cả đá nâng than cào và tốt sàn còn đốt thuốc hái dưỡng có sàn còn mà bỏ dưỡng đuôi ở với đây nhóm bạn chẳng nghiệp chú lục nẹ nâng hai ca đốt thuốc đó ở con mà nâng cứ dựng đốt tay pi sợ xài tế con má đốt pi sợ xài chẳng con ma dân miên cặp bông pi dân đốt buôn xó xài đốt buôn sợ xài hay dân buông xuống hay dân đốt mà cặp bông pi đốt bị đám tử từ chuyện hồi tê và đá lên đốt đấy nó chụp đốt đấy nó đốt từ bông tế và to mới dân đốt từ đôn ta con ma dân tì hai bông ổn thử đăng thả ca sai bên bông ổn sai ở trớ bờ sai trớ à nâng bông ổn rô xì miên bán cả cọp bờ sai khóc à nâng bông ổn ở rô xì miên bán ở cả cọp tì hết ấy bàn sàn trâu rô xì miên bán hết ấy bàn sàn khó rô xì ọt bán hai sàn mạch ở trâu sàn mạch bàn khó sàn trâu bàn này thác kê tự tuôn sàn trâu ở nâng kê tự tuôn là bà sàn khó kê ọt tuôn sàn trâu kê tự tuôn sàn khó kê ọt tự tuôn tì chân bà bông bông sàn trâu tê và đá công má bàn tự tuôn chân quạt bàn tự tuôn hết cứ quạt ở bơ ở chê dương ở dương hồ xì miên bán ở dương sọc sà bái ở dương bàn cạc cột con tay bờ sân chỉ dương sai mình bờ dương sai ở trời tệ dương sai ở trời tế cứ ba này thắc kê ở tự tuôn bà kê ở tự tuôn sai ở trời kê ở tự tuôn chân bờ kê ở tự tuôn ba này thắc vì anh miền ban phải giàu chỉ nè bà sai trời kê tự tuôn sai khó kê ở ban tự tuôn chân bà bờ kê ở tự tuôn với đâu miền phải giàu chỉ không bà chân ban kê thắc sai này trời bà sai trời kê tự tuôn giàu ấy bà sàn trớ kê tự tuôn giờ hay bà sàn ở trớ kê ở tự tuôn giờ tập anh bà chân bông bông lăng lục hủ nhom mà chăn nhom sàn ở hộp quan đô la tập anh nhom nơi tại cờ mau bị ấy mau bị sàn tới bị khâu à sàn khâu nó mạnh ha gặp bàn bao kế ở bàn bao kế kê mạch đừng chui ở dương miền chắc bàn thái dương sàn ở trời cái này dương sàn trớ tới cứ kế ao dương miền bàn này chân bạch ngon tháo nhom sàn du tới căn này khổ tới mau bị này anh sàn khâu phần tay bọn này anh sai tới căn từ miên nắng này anh sai thử bọn này tha tê và đá luộc từ tuôi vô ấy cả na luộc từ tuôi vô sầm này chứ luộc oi po chứ dương rô xi miên này chân dương bạch ngon tha hết ấy ban dương sai với trời đã cố mà bị dương sai khóc chân ca sai nó ngưỡng mà hô ngưỡng chậm lấy với ông sầm khánh này sầm khánh rướng cả đá sai sầm khánh ngưỡng cả đá sai hướng cả đá sai nó bom bom côn mũi nẹt lá hỉ tham ngưỡng cả đá sai nẹt lá ọt hỉ tế phần tay với trời từ tinh tới với trời từ khóc chẳng ngưỡng ca sai anh pre nó vì sầm khăn lơ cả đa sai cứ khục cả lại nó bom bốn thử đăng thả tê và đá còn thử đốt cả đa sai chỉ niệm tét còn thử miên cả đa sai chỉ khăn còn miên cả đa sai tê và đá thay đẹp xa con ma nó còn thử miên cả đa sai sai ở kia này chẳng dương mẹ anh sai hay dương ọt miên cả đa sai nó dương thử tầm miên hay không ai nào tha pe là nghĩ nó còn thử miên cả đa sai lôi cả ai miên phe ai khó ai ấy ở kia đối khỉ chẳng bởi dương sai hay dương ấp đắng dương từ xa dương chơi thật tinh bạt na bạt đầy máu dương tinh nó à cả đá xay chơi khiển do tôi đốt oi tê và đá cả đá xay tê và đá do tôi đốt oi chơi niêng tê à cả đá xay chơi niêng tê do tôi đốt oi công ma cả đá xay công ma tôi xay oi tê và đá anh chăng nó vì chụp bột chụp bỏ tê và đá chơi niêng tê hay cái kháng kim mà oi dương rau xì miền hay cả đá xay khác bom ốt ấp đắng chơi đốt bạt na bạt đầy tới bom ốt ấp chơi mờ chăng ban thà xay nó viêm trứ xay tư viêm trứ à nó rau xì ọt lợn sai nó càng cro tới bàn tay bởi dương sai tới anh đang dương rau xi miên bán dương rau xi cả cọp vậy chắc đôi cái đá sai chẳng cái đá sai cứ chạm bắt ao bong bồn cùng mũi sai hay ao trở cái nắp bong bồn sai trở tức cứ bong bồn rau xi miên bán này hay bong bồn khổ của màn chăn nam hay về tình yêu màn chăn nam hay sai đây anh đá bàn tay này đôn ta mình chui ở dương hồ xi miên mình chui ở dương cả cọp mình chui ở dương nghỉ chầm rớn anh đang dương thử tập lọp mọc kịch vịnh dương thử tập lọp mọc kịch vịnh dương thà hạt ấy ban chia dương sàn hay mình cạ cốt hạt ấy ban dương sàn hay mình chuột chế hạt ấy ban dương sàn hay vì mình ri chầm ran đôi kỳ chầm lói cho lói tha mau bị dương nó bị sàn khẩu chẳng là lấy nó thơm mất ở sàn trớ lúc nè xa nhom mền an thật nhom nó sàn trớ ấy phần tay lúc nè ai xa là bón tam nhom mà đòn vì bố tha
ca sign là bao lúc nè chẳng ai pel việc cro đọc chăn mày việc cro pram chăn mày chẳng bảo bảo to tiết về nơi ta cro tiết ở lại anh xa thơ tam lục rùm hà chung một đòn anh xa thơ tam lục rùm hà chung một đòn nè bà chỗ tại vì khâu hỏi ở lại anh thơ tam khu mà hà chung tiết thì lô thơ thấy chăm nâng miền ở lại xa thơ tam lục khu mà đòn chẳng nhóm phép ta hướng bay sẽ lo nông chồng nói là nâng việt tam ru chiếc đi slo chăn chăn nhà nâng việt xoay lơ dương này bà còn tay bong phôn con mũi lục nẹ đài đài ở sai nó cứ chạm bắt ở cả đa sai nâng chân và thơ tam được khủ mà hai chúng bong phôn thử miên cả đa sai ở trong trời miên cả đa sai ở trong trời hết ở trời chỉ mùi nâng giúp buồn tiệt ở trời chỉ mùi giúp buồn thiết bởi sao chẳng năm pi pon mà hay buồn nâng cứ chỉ chẳng năm tổng bốn này giúp buồn chân à ba âm tổng bốn nâng ấy cứ kê sầm khán á được kỳ thơ ấy mùi chẳng cứ kế trời không bởi lý à tổng bốn nó kỳ hộ ngay ở về lia ba ca rập than trong trời nó ai giúp buồn nâng bà chẳng được trong năm pi pon hay buồn nó dương hiệp trong ai trời cái này dương hiệp trong ai trời dương bạc mốc bạc mốt dương ổ xi miên bán dương cả cốp dương ri trong ràn chẳng hưởng cả đá sai nướng ấy nâng mẹn bóng phốn chết từ tinh bán ấy bóng phốn chết từ tinh tam xa tới khủ ở nẹ luộng nơi sáng còn ọc đăng tới còn trẻ đạo dương tới dương trẻ chưa tới dương phở tới việc học chẳng bàn thay dương sai nói trâm trâu dương cả miên cả bán cả sai thầy hai cả đá sai nơi trong năm đi mình mẹn chết từ riêng trong bạc nà bạc đấy đôi hỏi năm tê cứ dân thử hiệp chóm ở trời tìm mũi ở trời nâng chăm bì bọn mà phê buôn đại chỉ thiệt lớn ở trời cho mũi nâng giúp bùng buôn tiền ở trời nâng chăm hay ở trời nâng giúp tiền chẳng bảo bà riêng mên tên khủ chân sai mà chấm luôn phải chỉ còn ở miền lập tập hiệp hiệp chân nhé đời xa tới quật hiện cái hai tha hiệp ở chân nhá đời xa quật chế được ở khóa quật cái hai tha chân cháy quật ở kết kết tác chăm môn hiệp mất chăm đi anh hiệp chẳng bàn tay dân thời tìm nguy hiểm ở trái bò rì bót nơi khăn chân nằm rốn đây chỉ chân nằm sạch nhẹ cả riêng tìm bì dân thời riêng ở trái nơi khăn dục bùm buồn nọ ở trái khăn dục bùm buồn tiệt tìm bây dân thời riêng đầm rớ tới nâng dục thầm mây ná chân dân mẹn chạy tới riêng bát nà bát nây đôi chân nằm môn bà nê ca môn dân riêng đôi chân nằm môn dân riêng hói dân xa anh tới tụ bây đòn đó có viên mình tự khỏi đông đạp này bàn tay mà đôi chân nằm đi hiệp tay mình trâu tế này anh mập hay chân năm này anh mập hay chân năm nè bà mập hay chân năm nó cứ mập hay chân năm mẹ lãng sai thấy mập hay chân năm nó bị cổ bởi chân năm muốn hiệp khó cổ tại mà chân năm ấy bàn tay chân năm đi bởi hiệp mình trâu đột mình trâu việc khổ đó tới mập hay chân năm nơi khăn ông dục rắm buồn chẳng việc tiêm tí ở dưỡng riêng trong mọi việc trâm trâu bởi này anh riêng trâu này anh miên riêng chùm rớn à bà mục nó mập hay chân năm bởi này bà anh riêng khó ná mẹ khổ tại mà chân năm đôi chân năm môn này vì ai khóa đồng phê chân nằm chắc bạn nhóm tiêm tí ơi lúc này riêng ơi trầm trời bằng tay xua thả ca riêng cho mày trầm trời nó riêng giang mày bọn con con mũi lục thả đang riêng giang mấy khủ chui phép không hãy chống viêm đang phép giang mấy đây tòa đặc nhóm đừng quên này nó nọ nẹ mũi từ tinh cả ra sai hai nhóm từ chui tinh nẹ mũi tinh cả ra sai hai nhóm từ chui tinh nhá chắc mà sọc mai nhóm từ nào ốc luôn nhóm từ mũi này bọn con này sọc mai phép bọc liền nè chẳng tỏ trong phụ trịa khuôn trong chiếc phẻm đọc liên trong này chẳng ạc ai tự bà nê bà chẳng nhóm miên thật thả thương mắt chất tam nâng tất nhóm có sở nôm bơ bì con sơ con thả nọ lục hủ mà hai chung lục hủ chui tư hiệp trong cả đá xe nâng tư chẳng nhóm ạc trong riêng ngôn ta chứ bà vơ lục hà thay bao nhóm ấy bằng tay đời xa ca sở nôm bơ chẳng bông bôn con mũi có ao nhóm hiệp trong tử chẳng chăm ní nhóm có hiệp trong cả đá xe tay học sắp cùng bảy chốt đấy đại tử chúng mới hong xuôi nhóm nhóm hiệp học sắp bảy chốt chẳng bờ sân chỉ bong bồn côn không ai thằng nọ nhóm trong sign trên ở trong sign các bạn tắt ở trầm trớ nhóm trong sign các bạn tắt ở hết nhóm trong sign các bạn tắt ở ban cả cốp ở rossi miền ban ở miền mà phải cho nắm chia viên ca sign tới khóc lúc nè chưa chẹt nhóm được nè ai chiếu nơi cả đã sign bị nhóm do tới sign press nơi không ở cả nấy bốn sign các bạn tắt đi phù cả đa sáng để trong sáng để không hiệp chấm để không bị thị bon sáng qua tất để không chăm pi pon mà phải buồn đấy cứ trong riết tầm rớ để không dục tầm buồn phong trong riết tầm rớ để không chăm pi pon mà phải buồn phong sầm ram ơi nẹt chẳng lại chẳng buông ná đài ban pra cả đa sáng nâng hơi cứ lúc nẹt nâng sáng tới trớ đồn ta tê và đa lúc tổ tuôn hay lúc ơi bầu ơi chơi với rô xì miên bán hơi bằng sáp nơi thiệt trong tiền đôi chân nam ní vì miền chống chẳng vì ai nhẹ chống tới vì ai sai không mà ông không về không về lia vì ai nó mặc nơi túc nó mặc nơi thầy chẳng cứ dương ấp ao lục nhẹ miền cà thầy prui bà rắm ấy
cứ dương nghiệp chom hơi lúc này ai vô tới sáng đói sợ bài chất đói rị rị chẳng khi nhóm nó cứ trong miên sọc rút tiền sáng tê và đá tiền sáng chùm niên tê tiền sáng chùm niên trong khám tiền sáng tê và đá công má tiền sáng đôn tá tiền sáng khó mau ảnh à thá miên tiền thuốc miên tiền tiến xâm rập bọn ôn vô tịch mất bọn phứ bác riêng xây tiết vì buộc nhóm bán và sức thi hói lúc này vô tới sáng rút chìa ca sẵn chẳng bọn ôn ập miên bọc bạc tớ xa đầm bây tinh hay địch phây khách sáng tớ khó khách sáng ấy tớ bọc bạc ấy bà cứ bọn ôn con khó muối cứ trớ trớ dàng mạch bọn ôn con khó muối trớ trớ bài chất tầm ổn của này tha ok chẳng bán chưa chạy lưu lục hùm hai chung bọn ôn chiêu cả đạt sáng phi hùm hai chung tớ vô tớ tục ở hai tớ bọn ngày sáng dương miên sẹp mà xếp bọn dương nhóm bàn hiệp chồng hỏi ọt miên bọn bạc tới tinh chứ các bà lấy tiệt tế bọn tay bọn bọn ọt tinh bọn bọn tới đó ngày sáng bọn bọn tới tinh nhận bọn bọn chập làm cho bốn chụp bọn lại hãy đưa ngày sáng các bà tắt chân nhóm ọt miên hiệp chồng trởn tới nhóm hiệp chồng tới học sắp bọn bấy chốt tế chân bọn sân chỉ bọn bọn lục nẹ nà chồng bán ở nâng côn không mối lục nẹ ai chạp chốt phê đầy nhóm cổ phong ở lại ní lục nẹ có chiêu tử rưu mối cổ lục nẹ chồng xua bọn ở miên ấy lông ất ở nâng lục nẹ ai tiện tông tam lê tu đà sáp xôn cao bảm buôn sai cốt bài của môi xàm bẩn xôn cao bảm buôn sai cốt bài của môi xàm bẩn xôn chật cốt mập hay bẩm buôn mập hay bẩm buôn xàm bẩm bấy xôn chật muối mập hay phí chật bảm bảm rối bài bẩm bấy lê tê lê cả đám dương miến bông phố lê xôn cao bẩm buôn sai cốt bài của môi xàm bẩn xôn chật cốt mập hay bẩm buôn xàm bấy lê tăng phí ní cư miên tê lê cả đám sạch ná hay khmoi ana tha đốt thuốc màn sài khmoi ana tha bom ôn buộc khmoi ana tha tràn mình men tay mình nẹt được đồn ta dương pi nẹt bay nẹt tê khmoi ana tha cứ dương thử đốt thuốc đập sò sài đập sò sài nát bom ôn nát mà đập nước bàn này tha đập nang đập buộc nước bàn này tha vì lực bị đập nẹt tê khmoi ana tha nó biểu men biến tịch tê chẳng dương đốt đập sò sài tới bài tha kê một tụi dương đọt đập nẹt chẳng kể ban si chọc bọc tập bia lơ à ha phôi chôn bao dương hái cứ dương nâng chui dương họ si miên bán tập chẹt tập chúng sọc sáy cả có miên biếp miên chảy chẳng bom phốn thử tại hiệp trong thưa tam nâng tới hơi sòng khán bom phốn đôi nhung dễ đẹp chẳng tha sai du tới căn để khỏa tới sai du tới căn để về tận địa tới mua là hạt ấy vái ông lấy tha vái mau bị sai mình trơi nước mày tha sai tới kia ập tập gió bà phải sai tới kì ập tới kì mạch bàn tụt tuôn hay chẳng kì mạch ao dương miên bàn bà chẳng tới bom phốn co sai ở tới kì tụt tuôn tới kì ao phơi dương rosi miên này ập miên ấy lủng ba ập miên ấy ở về từ nia ập miên ấy cài tục tỉ chẳng cả sai ở các bà tắc ní cứ sầm khăn á sầm khăn tì mũi sai ở chỉ đôn chỉ ta sầm khăn tì pí sai ở thay mai anh thả bom phốn ta lục hú nhom sai chú quay phong sai muôn ngao phong sai ấy phong mà hô mà phay sam sắc mộc hay mấy băng nhom sai nơi tạc rõ nhom thả bom phốn plek kết đắp bê khăn men à muôn ngao men à chú quay men à play chơi men à b c men ấy nung tê cứ việc hướng đại bom phốn bơm lớn cả đắt sai nó cứ sòng khăn men tên á bom phốn á bà đôi lôi dân trai chân hay hướng cả đắt sai năm ní việc không bị năm môn bà cả đa sai chín năm đi về không bị chín năm muốn chín năm muốn bom phổ nghiệp thôi mà ta tới bởi vì không việc khó đây mà chín năm này còn đây chín năm này vẫn đang ai dụng buồn hay việc đa âm tiết ai dụng buồn dụng mấy chín năm đầm bốn nay dụng buồn chẳng ai chín năm đầm bốn nay dụng buồn nó bởi dân thưa tới cứ tới bởi dân thưa khóc cứ khâu hay chẳng bom phổ côn không mới này không dụng buồn nó cứ thời tới bà tới dân ri chầm rán rô xi miên bán to côn to trái mà phay chín năm bà bàn tay bởi dương thua khó à nâng cứ on the right ấy thẻ ấy mà phê cho nam đôi kìa chân dương thơ ở trời tới bà họ đón sai này nơi ta khó dương xa sai cho nam đi khủ hiệp trong mày trời tới cứ cả cò bày bọn ôn hủa nhầm sai cho nó mòn sao ấy nam mà hộp cầm mong phi trong phơi cây bọc cây mà phê o hộp mơn đô la hẹt ấy bàn nhóm nơi ta khó hẹt ấy bàn hổ xí chẹt đồn đạp tới luộc đầy đạt côn chư khuôn anh chư lũ ấy mà bán mau bị dưỡng về sai khẩu bàn tay mình sầm đáy lơ mà hô bỏ con đô la nâng tê cứ sầm đáy lơ hướng cả đá sai bên tê vua cả đá sai kỷ yếp tam các buôn hông sồi vua cả đá sai bọc trong nhóm biếp đó miên tên cả đá miên cả đá bẹ cả đá lôi sầm liệm bom bẹ lôi xây xây sọc hộp hay miên tên cả đá sai xong chạp chiết xong ấy tiệt tăng các buôn trận nhóm thơ thở tăng các buôn hông sồi bọc nhóm sai không ai à nà thác với nhóm hiệp ở trớ
sign đôn ta cái nhóm hiệp bay trái xong bay tới thuốc xong bay tới tiền còn nhóm đại chu nói đá đầm bay ấy đầm bay cùng mọi bom phốt đột thuốc xây tiền xây phủ thuốc tiền trong nhóm ban và sát thi và ly ca hơi hơi chẳng bom phốt đại hay bom phốt sọc sờ bái bom phốt miền biệt biên chế bom phốt rít chầm ra nấy bom phốt ban ban cả cột màu với nhảy ở miền bom phốt nát đây bỏ ba ở miền bom phốt nát đây màu về tình yêu ấy to từ tiệt thì khởi vì dân thơ hay dân ban cả cột dân ban chụp chơi giấy chắc ở miền lục bà thảo chạm đi dân sang không hay to từ tiệt thế của bom phun mệt tha bom phun nâng mình đắng nghe mà bị bom phun nâng thơ mình trời tại sao ở miền nẹt ná phàm ở miền nẹt ná phép chẳng dương mệt đắng dương man tới tinh cả đã sai miền lôi man tinh phân năng tới thơ phân năng tới ở tê cứ dân thơ ở trời nát bà trong thơ ở ở trầm trời chẳng bàn tham ở sân chơi bom phun chưa nhóm hơi trong sai ở trời xa các buôn không về đi chầm ra nè ở cả cô ở bom phun xa chạm nâng chiêu cả đã sai nhầm tầng mẹ trong mau của mô sân thì bạn đã gọi trong này luôn bạn tai viêm đằng này nom giang mất cả đa sai về smoke man viêm miền trung p ở trong tâm đằng này nom giang mất những ở bom phun ban đằng sọc hiệp tới về tới á thì ở đằng chẳng cứ miền tai nhom hiệp trong ở bom phun mong tới hay bom phun ở miền của bạn từ xa tinh ấy tiếp to từ tiếp đấy cứ bom phun ai tinh pi được khủ mà chung tới ban sớm nhẹ nhẹ nơi không phải tây campuchia nơi đó là của dương miền tai nơi đó làm rich ở lũ ấy tế chùa chong và tế ở lũ ấy tế nhưng lũ ấy tại nẹt nơi không sọc tế hay nhóm ở miền cực thay sẽ bát đặt chun bị bom pháo ôn tế chẳng bom pháo nơi khổ khai nơi tu tiếng Pra Ri Chia Na Chạ Campuchia nơi tiếng Ri Thế Ni Phong Pinh và bom pháo chiếu bom pháo khiêm phía ấy đó tế chẳng bom pháo bảy hát làm xa thế làm xa phê khát tự tính ở lôi chớn chiếng bọc khủ mà chung phong hay viêm trời đôi khủ mà chung phong đắng bà bần tay bom pháo con mũi ai chiếu pi lục hữu cứ hiệp trong trời hay bom phốt để ở miền của bạn thử từ nào cũng còn này cho tu sắp tới khi vô tạo đo tiếc khi ở miền cực thay sẽ và đập sẽ và ai phong nâng nát chẳng bằng trong phép ở bom phốt hay bom phốt cũng chạm nơi sao lướng á lấy ngay buồn ấy nơi sao tay đọc buồn ngay tiết tế mà phát tế đó lại bom phốt khá ở khó lệ à kia nó ở nơi phía chẳng ngay nó ở kịp tinh tục này quạt chạm vào đám là hắn ạ ngay đậm bẩn ở ngay đậm vậy sai ngay đậm bẩn bằng quạt một tỉnh ngu quạt là hù là hộp quạt slon slao à bà là hù là hộp bắt slon slao à nè bà chăng là hù là hộp slon slao mệnh toán ở toàn tê nè ở toàn tê tỏ kiện ngay hết bàn quạt slon slao bàn tay à tư phía chẳng ngay nó cua tờ tinh hết đặt tục mà cả lại nhá hồi miền cả đa sai nổi miền tầng thuốc miền tầng tiền ấy mà xét hối bong phốn còn lại tinh mà hốc hao bạn ở miền bảo bạ tỷ chẳng là bong phốn đó mà hay nhom hiệp cả đa sai bong phốn nhom tầng phần hai tinh nhom mặt trăng phần hai phần này phần hai tiếp tục bay phần hai còn miền này ai trả lòng ba này pro viêm nhom miền này hàng nóng quá chẳng là miền này trả lòng ba này xong bay tầng thuốc xong bay tầng tiền đó có dân ban và sức thi hao đấy bong phốn đó mình men chơi tay ở bong phốn giờ tầng đốt đấy xong bay tầng tiền đó có nhom ở miền và sát thi bài còn lưới đại bom phun còn tập đốt sai nữa đối bài rìa xây bom phun ai rosi miền bàn chẳng á bom phun á bà chẳng cho ở sai các bạn tắt ngay đập bảy khai vậy chẳng chiều về lời hơi tới công trăm to ngay đập thèm đập bờ muối ấy nó trăm chiều ở bàn tê niệm nhóm ba niệm trăm đây cả đặt sai nữa bom phun này à tiền pi nick nhóm sầm nhạc đốt sai mọi cả nà tha ba khai sai bom phun lò tiền ní cứ sầm nhập sai công mà đốt công mà tiền ní giật đốt không té còn đặt đốt hao nhá bao phần lứ bao rẻ smay ở xi men ban thì chạy từ chung vòng vòng phôn á bà nè bao phần lứ bao rẻ smay đó ở xi men ban thuộc bay đá ní thuộc ní lòng nang ơi ở thuộc thiệt đang khỏe mà giờ tận đốt sai tê và đá được trong té sai hao nhá vòng phôn lên trong miền liệp miền chảy thuộc ní vòng phôn khinh thuộc cái vòng phôn thuộc ní cứ thuộc thăng chế nhóm ban phải sập thi huế miền khăn cả ô bom ôn giờ tận đó bom ôn cả cốc hồ xi miền bản bà hai nè cái tôn đi bom ôn á khơi nhé cái tôn đi cứ miền tiền sai đôn tá ở miền tiền sai ở tây và tá ấy ấy khục cả lấy nhom hiệp trong chia sát hai mặt đông hàng lớn đi bom ôn cái hai chốt sai bom ôn lõ về là nghĩa bom ôn lõ nó cứ nhom ai phở phía bom ôn lõ cứ đầm đầm nang ở mỗi anh thả hai không có ấp đi bom ôn nè ấp nè nông bỏ ốc ní cứ miên lôi nơi nông nâng mà rôi liên đồ là bà miên say phóng miên lôi sốc phóng miên lôi chân lôi khmai lôi bát lôi thay nơi nông nâng miên sầm liệp bóng bẹt lọ bò pra phong đầy phong tế hay nơi nông tầng ọc nhầm riếp mà hấp chún đầm rơi dục bầm bốn đầm rơi chăm bì bòn bọc hệ bốn bóng ôn
vô tới sáng bông ôn vô à cả tôn đi vô cả tôn đi đặt sáng cục cả lại tới hay bộ mà bông hàng lơ đi tầm nang ở sáng bông ôn lỗ tránh cục sáng là nghiết hay mà hấp đi cứ miên sọc cục hay bông ôn đặt nâng lơ tóc sáng tới rồi bị bông ôn sáng ở thuốc bông ôn cơ vô mà hấp nâng vô tự bật bởi chun ở đôn ta tới ọt miên khâu tới trời ơi đặt đốt hay đôn ta tự tui vô tê và ra tự tui vô ai bơ dương hồ si miên bàn hay miên xa ní mến miên ta mà chân nam tới cư miên là hốt lo tới mập hay chân nam chân lúc nẹ đầy cổng công tam đàn tua xa ná lúc nẹ thua ca phi cha ná hay cất hay thăng thầy thả ta ở à vây đầy lúc khủ mà hai chôm nị dây ní cư xóm sốp đầy rửa ớt hay bà khủ mà hai chôm nị dây tới xóm sốp à nâng bông phốn còn thua tàm bần tay bà sân chì khủ mà hai chôm dây tới mân xóm sốp mân chay thua tàm cũng thua tàm cũng chưa chôm môn đừng chưa bông phốn miên sức này không ca thơ ca bị cha ra nát đôi khuôn anh ná môn đừng chưa dễ bị cha nát đôi khuôn anh công chưa lục hủ ọt ơi chưa ấy bàn tay môn đừng chưa bị cha nát sẵn mẹ tha rõ là vậy đây nhông giấy lúc nẹ thấy tay chưa tới ọt thế ba cứ lúc nẹ thấy kết hai bị cha nát thả ọ anh chưa phù lục hủ mà hai chống cứ quạt giấy ấy cứ anh thơ tất cả có phù thuộc thơ phép tăng bị đau mắc cứ bông phôn thơ tới việc chùm mớn vì chụp chơi về miền điệp miền chơi ná bông phôn ná bà hay bà bông phôn trong đăng âm pi đồng lai trong đăng pi ấy bông phôn ai chạp nông phêc xua nôm bàn ná ai chạp nông phêc xua nôm bàn bà xua bàn xua hay bông phôn cả có bông phôn ri chùm ra này bông phôn cầm sắc đai bông phôn ná bà ốc nhà thông thông tạc cái thông thông nè miên ai đâm lục chùm tiêu á cái sai phế nó cứ kê chân này ở chỗ ná ba cái ớt khó lấy kê phép ơi kì miên chân sai phải trăm tạc cô kê kì miên nè chết đăng phải trăm tạc cô kê ná kê phép là lục hú nè khu thiếp trăm ơi khi nhóm thơ hai bàn cạc cô bị chùm mơn kì miên phần tay dương dương hỏi lông dương tay miên chân xa nà mà nay nôm dương dương tay miên nè chết đăng nà mà nay nôm dương ớt miên tê mê nè thơ tam tà lọp đôn ta bò dương nâng đôn ta dương bì môn mò dương mách dương chăng đáy nâng khuyên tơ rít chùm ra ơn ta ná rêu nơi tà bánh nâng bánh ta lấy xâm náng ạ xâm náng bây xa ấy bây xa miên Facebook nè bàn nhóm nâng miên ở ca chạy lê chun bòm ôn tu tiên vật tê chăng bòm ôn xaym cứ miên chân xaym muối này ngom bòm ôn bà kê ốc nhà kê nè miên kì miên chân xaym này nó mở hướng thòm ra đấy bánh dương nè ớt nè dương miền nam mà nay non dương dương từ xưa cái tôi ơi lôi cái bàn tay sầm nám của mà hai chống máu mà riệp rọp phẹp còn đây bom phun chân này pel bằng tích bằng túi cả lá máu mà máu snap nhom tới cứ bom phun công không biết đăng này tha dương cua sen pren là biệt mạch dương cua sen là biệt mạch ở dương ban chầm ran chục chế ở dương ban rung rương ở dương sen từ từ á mẹ tha ở nhóm sen dù tới cò tới cò tới chân á hơi nhẹ khá tha sai khuyên chùm ra nó chụp sai này mà anh sai này đó vẫn đồn ta khuyên ai si vẫn còn bệnh ai bơ chứ chẳng bằng tha sai sai ai trầm trời ta sai trầm trời rô si miên bà này anh chế còn tha khủ nhóm chân em rốn sai bà nó chẳng biểu miên à nhạc khá ọt đăng ấy tê nhạc khá ọt đăng ấy đấy còn có thơi chay cái tháp bởi chay bởi lửa ngông thơi chay là năng của bạn cải bằng tay bởi sân chế lửa ngông ấy thơ lửa ngông là năng sử dụng phép ấy nhạc đăng ấy quạt ấp đăng ấy bằng quạt chè tha tới đôi đôi sấy mông à chê ngay chẳng quạt quạt ấp ấp đăng tha dặn mà chắc phần là quạt lư kê thả cái đó ô nhẹ đại nam chống kẹt oi sai nè nhẹ đại nam chống kẹt oi sai nè nhẹ đại chống nó ngay thử sai chiên kê phong nhẹ đại chống nó ngay thử sai khăng chiên kê hết ấy bàn nhẹ đại chống nó thử sai khăng chiên kê mau bị quạt nó chống bàn sai sông pơ sông chây pí chỉ đốn chị ta bị tê và đa nâng ai bật tiền tơ ai quát cầm ai quát nâng về trong tiếp ai quát về rô xì miên bát ai quát nâng về cạ có chẳng bàn khi ông nâng ai nhẹ để trong nâng về thử sai môn kê ai à bà nhẹ sai bà nhẹ trong nâng quát tụm nâng kê thà quát ọt miên đôn ta nâng chăm ọt sai phần tay nhẹ nam mới đẹp miên đôn ta từ xưa nhẹ nam mới đẹp khu xa nam mới đẹp miên nhẹ sạp từ xưa bà mà xưa khi ông ạ ta khi ông miên nhẹ đôn ta nhóm sạp ọt nhóm miên công nhóm miền con nhóm khang ở bốc quạt khôi nhóm miền chỉ đôn chỉ ta tuột nhóm nhóm miền ở bốc mía khiếm miền nhẹ ná bom phun khiếm tại quạt bàn bay ở chạy than phải ăn nâng cái dương sai mày buộc cua hay bọn này anh thắng khiếm sai tê mần sai là mất trong con này anh đang mà bụi nhà anh ở miền nhẹ ngọ nè chẳng ta tiếc nhá nhẹ khác anh sai nữa mày ơi anh nơi ru ai trong chỉ đôn chỉ ta nấu hay ca sai nó về lo đó nè cứ chia cùng ru ba
hay bởi dương nghiệp trong sáng côn dương việc khớn bà phê dương chạc tới có vì hiệp trong sáng nói dương đấy bởi dương sáng côn dương việc khớn đọc phê dương chạc tới dương ngộp ta bà nà sáng nói dương gì dương sầm ai mơ mơ khai tình chìa khám hoa cháy bò khai sáng côn cháy kê sáng hụt nè côn cháy dương ọt sáng dương bàn ấy xí dương kết mơ mơ nà hay sáng nó là vô tên nà sáng nó cứ sáng vô mà xí khôn anh đấy thế nhỉ bàn tay dương thử thơ ở trời khá buồn bạn tệ chứ đôi chồng này lôi mà sai nó ngỏ bổi đô la hay thời trời tới chồng này thả vi cao bánh tích bánh tuyết chiêu cả đá sai nó ở trời đập bay bóng phố dơ tới sai hay bóng phố cả cô bro si miên bàn cũng chẳng hòa thà ê sai đọc cho nam mấy căn sai căn khó đại miên đại bán anh chốc sai à ọt sai khó bánh nâng anh bóng chốc sai khó chứ năng tiệt bánh tay bóng phố phích bị chan à khó này thà sai hay ọt miên nó mau bị dương nó vì sai trời tê bà ta công ma con ọt bán tuyết hay bà sáng tới tê bà đa công ma lục bàn tập tuốt lục ôi bò ôi chê sọc xa thu ca nói dưỡng dưỡng rô xì miên bàn nè ca sáng nó cứ chia ca sầm đáy nữ cạch tình nhú cạch tạ về ta ta thóa cạch tình nhú cạch tạ về ti ta thóa chung phúa bộ bà ca rây chùn bộ bà ca rây chùn nâng ruộng miên miệt đá bây đá chị đôn chị ta bộ bà ruộng tàng cừu ô bà chia dê trà tiệt chẳng đôn ta có sầm khăn ở bộ mà đai có sầm khăn cừu ô bà chia dê trà có sầm khăn đây đồn ta không ai cái đó, đồn ta chân cái đó cứ kê mà nói rồi mơ con cừu tê cừu không cừu kê, cừu bà riêng cừu đè bà riêng dương nâng ấy tụi bây quạt dâu lôi dương cái đó quạt mình dâu lôi dương cái đó có quạt trên nhà miền con bà đo nơi trong mẹ đăng đo dương này chân bán cái đó xong chun mẹ phò trong bùa tư đo miệt đa bây đa con cừu ô bà chia dê ca con nhiệt tê ca pram pi son đàn nè anh nâng ấy đại chế bộ bà ca rây chôn bò dương nè chân dương ở tư bồn đò quạt tớ dương bà nói sai anh phê chân ám ấy sai anh căn là sai anh căn là khó à hay bà căn là sai anh căn là khó công an bà tô khám áo bà tô khuôn ấy nè nghe kể lộ anh thơm tớ đi ấy bàn kêm bàn khó thử kịch một trẻ chân là lời với chân ám đi mà kịch tam khủ mà hai chôn kịch ở tớ ná đôi nhông dây mà nhấn mẹn ta nè anh chùm nay lôi ọp phẻ một con đô la mà sai anh này anh sai anh thử ọp tết ná ba hướng mà hộp hướng nông trong đây nó là nó ghi sầm khăn đáy bàn tay này dây đá lại này dây chia ruộng à cả đá xanh nè cứ chia rương mũi đáy sầm khăn chia tí bóng phọt ná chân bàn riêng bài trời chân ní việc khóc vì chân môn việc khóc vì chân trên tiết hẹn ấy bàn khóc bởi sao chân môn việc chân thô mặt là ai chân pi con mà phây buôn nó chân dục phùm buôn nó chân tí mũi á bà riệp tới này anh bay cái bao dục bốn này anh thử này anh miên mà phê chín năm phần này bà đây riệp không là không dục bốn nó mà dục này anh nhảy nhảy đẹp bà hơi nè bà thời tới nó cũng khá chắc cũng sai nhé bà anh ơi sai tê thạ vì cao bằng tịch bằng tôi chậm này tới dân bàn phòng mà vinh tròn đôi dân chậm này thạ vì ca chiêu của đá xanh cho tôi xanh tử hơi nhóm đẹp á phải chất tích tiết lúc nẹ mở rô ọt miên là nâng chông ọt tôi không tới bị buộc nhóm riệp tế học sắp bằng bay chốt tỷ mà chân em phí quân mà phê buôn nó nhầm hiếp ta học sắp mấy chốt cái bom phôn bà nhầm ạc miên riêng chân nhầm ạc miên hiếp ấy ôi lực lục ấy tê hiếp ta học sắp mấy chốt tê chân hiếp ta học sắp mấy chốt tê bom phôn nà chiêu chiêu à hai bom phôn chiêu tê có hai tớ học sắp mấy chốt nó bạc nhầm mình mò lại bạc cá cầu con chạy nhầm máu mà tu tiếp toàn học quật chiêu ta ở đây bằng nhầm toàn bạc cá nhầm con mình dây không lại tới chuyện ở cả nước nhầm có bán mọi chạy trái chạy rùm lê rướng cả đa sai năng đại chẳng bỏ bom phun chạm bán bom phun chặt chỗ phê tử nát bom phun nát bà hai nhom sông chay sầm nua muối nát bà sông chay sầm nua muối chạy ca bàn non chạy ca bàn non nó mày còn nẹt bạt nằm bóng nát bà nẹt bạt nằm bóng còn xuôi nhom ta chăn rôm nâng mà mẹ lo rồi ót lục rùi rong nâng mà mẹ nâng mà giấy pi chốt cho ta ria xây á nơi khi nông chăn pi bôn mà phải buôn đi xe rô vãn ta bà bịa tha xe rô vãn ta cứ đặt xôn rô xì mà la ưng tê chú ta khỉa tê bà đây bà bốn nâng ấy hẹt ấy bàn chắn rong vì khơi vì chồng vì chôn chăn nằm mà mẹ vì chồng hà sập phía rồi bây chăn nằm ấy nè anh cro nè anh cái đây cả hai nè anh chú khỉa nè anh khoan nè dô chất nè anh miên kê chẳng này nâng tia cho nên đi nè anh miên kê liệp bò nè anh khó chất nè anh khơi một nếp đầy vốn anh chú khen hốt ớt miên sạch cái đây sốc
ọt miên sạch cái đây chầm ra nơi trong khuôn này bỏ ba chất về tình yên á bà non trẻ cá này trẻ cá bà non này bà mình chưa chạy mục mà phong về tình yên lôi có ọt luôn có chư chất nó có cái đây cả hai luộc nha chầm quay đây bà phân nó miên luộc ngày hai vì miên kê chân này miên kê nân tiêm miên kê chân đi miên kê liệp bò tiệt bà chẳng bay ra mùi chi vật đi rộng sọc mặt bán á sọc cái đây đồng khan trục bê về liếm á bà ọt sọc sàn tê.